Hello, my lovelies. I want to say to some of you that are subscribed, thank you. If you're seeing this, then you were subscribed, you've probably seen my post. If you have not, little backstory. I've already seen the episode. I watched the episode, got through the whole episode, and I realized at the finale when I went to go check, make sure the sound, everything's good. Visually, you guys can see everything. At the end of the episode, not the finale. I realized that my mic had been disconnected by a family member because they were using it to charge something else. And so my mic didn't pick up anything. Not sound to the show, not sound to me, nothing. If you guys want, I am probably going to insert somewhere, probably on this side right here above me, my initial reaction where you can see my visually what I thought of the show, but I'm going to go ahead and just rewatch it for you guys. And I'll give you my 2 cents on what I had said previously. Now, I did die in this episode. I do have a theory in this episode that I was talking about, and I'll get to it when I get to that part. And maybe this time around, some of my theories might be answered because I did have questions, and maybe I'll catch things. Now, we left off with our beautiful baby boy, who's a pain in the butt. Car? Is that how we would pronounce it? I forget. And I just watched it. I forget. But Barcode, really finding out, which I don't even know why they were really trying to hide it from us. It's clearly Bun. That's clearly Prem. Perth. That's clearly Prem in that photo. So now the brothers, essentially, or his subordinates, I guess whatever you want to call it. I'm calling them his brothers. They are all aware that Bun is a hunter. If you didn't see that coming, I'm sorry. Like, I felt like they very much gave us that information in episode 3. And so I'm kind of curious to, I was curious to see what he was going to do. I'm not going to act like I hadn't seen it before because that's not authentic and that's not genuine. Y'all want to see a reaction. So, I had initially said in my reaction that I was curious to see what he was going to do in this episode, how it was going to develop, what Ramo was going to take it, if he'd take it, what Bun was going to do, because he was asked to stay with him and he obviously did. So there's definitely turmoil there. I need to know like what the connection was, like what he's thinking, you know what I mean? Is it because of the mission? Is it because, this mission he's on, and he, is the mission, is obviously he's on this mission, but what I was saying was, is he on this mission because he's curious on why he's having the dreams, or is it because he really is supposed to be the final step or the last person that really could kill the last of the vampire lineage and Ramel. Now, I'm just going to jump right back in and I'll say my little piece in parts when they happen. Oh. These drawings are really good. I think at this point, because I was saying in this part that it's only been a week, bitch. Like, and he accepted the mission. And I'm curious right there. I can't know. It's not Jet who's saying that part, so I want to know who the voice was right there. But they were basically saying like he had seen that necklace before. So my theory right there went, and since he was saying like, can you draw me, kind of as a way to get him to stay as well in episode 3, I was like, what if he is the creator of the drawing? Like, what if Bun's past self, right? Because we know he's been around for a while. What if he is the one that drew the painting? And then that's the painting that he got locked into. Does that make sense? Like, what if he's the painter that drew the initial painting? That's what I was saying.
It's insane that he drew it on that day. I don't understand why he's scared. I'm so happy they let Boone's birthmark out and that he didn't die. Yeah, he had plenty of opportunity to kill this man. So I'm like, is it because you fell for him as soon as you saw him in the painting, or is it because you want to know why you're dreaming about him? Also, I really wish like they would have showed like him hit his head and would have made more sense to like why he knocked out. But he was also weakened at a weakened state since he just gave him his power. For real, the goblin. I think Boone and Prem are so lovely with these emotional feelings, like these emotional connection scenes. I love them right there. Ah, Smiley Prem is the cutest thing ever. I was saying in this part too when we were listening to the song, I was like saying like he clearly like fallen for this man, but I want to know if they have like a past, like what if he really was the painting? And then who are these? Are they hunters or vampires? Those ones that look like the Volturi. I really also love that like we get like it's in the painting that all that is happening. I love that. Oh, and I think I was saying here, you guys, if you see me go like this in the thing, is I was saying I took my Revamp nail set that I had, not set, but like the design I had, and I switched it to like, this is for that summer. I don't know if you guys can see probably not, but yeah, it's like summery or like beachy vibes because that's about to start. It's him and the roses. He looks so cute. I will gladly watch this part over. It's him looking down though. I mean, who wouldn't? Oof. I love that he asked this question. He clearly looked down. He was giving it an eyeful, as he rightfully should, because oof. It could not be me. Fine. I was like, he's a vampire. Why would he be cold? Aren't they cold? Yes. No one can tell me that this is not Boone.
They better sell this necklace. ขอบใจนะที่นายตัดสินใจอยู่กับฉันที่นี่ต่อ I think I was like, or something like that. I was waiting for someone to interrupt them. คุณคือผมจะขอตัวกลับบ้านก่อนอะพอดีผมมีเรื่องที่ต้องกลับไปจัดการ ผมไม่ได้จะหนีไปไหน ยังไงผมจะรีบกลับมาแน่นอน The pouting. Ugh, Prem looks so cute here. It's him being like, นายนี่มันร้ายจริงๆเลยนะปัน ก็ได้ ฉันให้นายกลับไปก็ได้ she's like, you can play with my face all you want. แต่สัญญา Or กับ like, ฉันนะ touch me. I promise you. I'm being sincere. ฉันจะรอ ได้ครับ I bet you he คุณ lived นี่เล่นเบาเลยสิ like a kitty. Okay, sorry. It's this door actually being open. Like, was he not gonna get robbed? The secret door. But like, why would you use that book? Why not like something that has nothing to do with vampire hunters? You know what I mean? He's like, I need to chill and relax. That's insane. The insanity of... Okay, look. 1, 2, 3, 4. There's 1, 2, 5, 6, 7, 8, 9. So he is responsible. It's the trophies. It's the trophy for 9. 9 of them. See, we knew it. I was like, oh, that has to be sissies. I think that's what I said in my initial reaction. Woo! I'm gonna replay it as I did in the first original reaction because I was like, nah, he deserves to get praised because the way he did that. It's sexy. Oof. And he just... So hot. It's really him keeping trophies, though, of being a vampire hunter. This is insane for me. Naiท่านดูแลดอกไม้พวกนี้เป็นอย่างดีเลยนะครับปันเขาชอบดอกกุหลาบนะถ้าเขากลับมาแล้วได้เห็นพวกมันเขาน่าจะอารมณ์ดีแล้วนี่ I didn't know what day this was because it's windy. เขาขอตัวกลับไปทำธุระที่บ้านน่ะเมทัศน์
ฉันคิดอยู่ว่าฉันอยากขยายสวนดอกไม้ให้เต็มพื้นที่ดาดฟ้าปันเขาบอกไว้ว่าเขาอยากมีบ้านที่มีสวนดอกไม้กว้างๆอ่ะ In love, ready to change everything for him. นายท่านชอบคุณปันมากเลยสินะครับ And does. I'm gonna eat a snack, y'all. นายก็รู้คำตอบนี้ไหมครับถ้าไม่ใช่เพราะคุณปันเป็นคนปลดในคำสาปนายท่านจะยังชอบคุณปันใช่ไหมครับใช่สิก็ฉันเป็นคนเลือกปันไปอย่างนี้นะ I'm still like, did he choose him because he believes in what Lilith told him? Or did he choose him because he also liked him? Or they have a past connection? นายท่านไม่ลองฟังสิ่งที่คีอาพูดดูหน่อยเหรอครับ Yeah. เรื่องคุณปันในบรรดาทุกคนที่อยู่ใกล้ตัวฉันไว้ใจนายมากที่สุดนะอย่าเป็นแบบคีอาไปอีกคนได้ไหมแค่นี้ก็น่าจะทำให้นายท่านเชื่อได้ว่าปันเป็นพวกเดียวกับฮันเตอร์จริงๆเฮ้ยจะทำอะไรอ่ะฉันจะเอาเรื่องนี้ไปบอกนายท่านเองพวกนายอยู่เฉยๆเถอะแต่ว่าไม่ทันจัดการเถอะยังไงนายท่านก็ฟังเขามากที่สุดอยู่แล้วเข้าใจแล้วครับ I think นายมีเวลาว่างๆฉันฝากหาพันดอกกุหลาบสวยๆมาปลูกเพิ่มทีนะใช่ครับนายท่าน that was such a good, like, we knew he was gonna be a butthurt because he also loves him or was in love with him. มนุษย์งั้นเหรอมูบินพวกแกสองตัวไปจับตาดูปันกับพวกฮันเตอร์เอาไว้ Oh, okay, looking great. I think I also said in this part that well, I was upset. I was like, why are you wearing the hunter uniform? If you didn't want to be caught, you shouldn't have worn the uniform. Like, that's 100%. Like, you should have just went to meet them without it. But before that, prior to that, I was saying that, he was like, I trust him or whatever. That he trusts his bun. That, Ramo. And I was saying, like, I believe that he does have mind reading powers because he mentioned it 3 times in episode 3. And I was just like, why would he mention it so much without, why would he lie? You know what I mean? เก็บ That's insane to do. หมอเยลลี่ที่หมอให้ไปอ่ะหมดแล้วเหรอถึงกลับมาสูบบุหรี่กันแล้วคุณหมอให้ผมแค่นิดเดียวอ่ะก็ต้องหมดแล้วสิครับงั้นเอางี้ไหมเดี๋ยวหมอจะซื้อให้อีกเยอะๆเลยปกป้องจะได้ไม่ต้องกลับมาสูบอีกไม่ต้องครับผมทิ้งให้ละ Oh, I didn't hear him say I threw away for you. แล้วนี่คุณหมอเพิ่งมาทำงานเหรอครับใช่ครับมีเข้าเวรดึกอ่ะแล้วปกป้องอ่ะกำลังจะเลิกงานนะครับต่อครับ Such a good cast. He really does look like he'd be siblings with Prem. จะว่ามีก็มีนะปกป้องถามทำไมเหรอคือผมทะเลาะกับพี่ชายผมมาแล้วดูเหมือนว่าเขาพยายามจะหลบหน้าผมอันที่จริงแล้วผมกับพี่ไม่อยู่ด้วยกันนะครับคุณพ่อกับคุณแม่เสียไปตั้งแต่เด็กผมก็ถูกครอบครัวไปทำรับเลี้ยงไปส่วนพี่ชายก็ต้องมาอยู่บ้านเด็กกำพร้าเราสองคนแยกกันอยู่จนกระทั่งเมื่อไม่นานมาเนี้ยผมกับพี่ชายกลับมาติดต่อกันอีกครั้งแต่ดูเหมือนพี่เขาปิดบังอะไรบางอย่างกับผมอยู่อะ
ำให้ผมรู้สึกว่าต่อกับพี่เขาไม่ค่อยติดอะหมอว่าหมอเข้าใจปกป้องนะในความรู้สึกที่ไม่รู้ว่าตัวเองคือใครไม่รู้ว่าต้องเอาตัวเองไปอยู่ที่ไหนอยู่กับครอบครัวไม่ใช่อยู่กับพี่ชายก็ยังไม่ใช่คำตอบโหนี่เหมือนคุณหมอมานั่งในใจผมเลยเนี่ยคุณหมอเป็นคุณหมอรักษาคนไข้หรือหมอดูครับเนี่ยเอางี้ไม่ใช่แค่ปกป้องหรอกที่รู้สึกแบบนี้หมอก็รู้สึกแบบนี้เหมือนกันหมออยากเล่าให้ผมฟังไหมครับเอาไว้วันหลังดีกว่าวันนี้หมอมีเวรเด็กอะแต่ว่าถ้าหมอเป็นพี่ชายปกป้องอะหมอก็คงอยากให้ปกป้องพูดความรู้สึกแบบนี้กับหมอได้เอางี้ไหมปกป้องเนี่ยลองพูดความรู้สึกนี้กับพี่ชายดูคุยด้วยเหตุผลเขาฟังเขาด้วยเหตุผลด้วยนะอย่างนี้จะเปิดใจได้ง่ายกว่าเพราะยังไงแล้วอ่ะเขาก็เป็นพี่ชายปกป้องนะ If they are kind of trying to hint at like ได้ครับ some kind of connection between these two, I don't know if it's gonna be romantically or not. I was like, we'll see if they'll do it because of the age difference, but also, I mean, they're visually cute together. I really think, like, he's been around for a minute. Baby needs a more praise. อ้าวมาแล้วเหรอครับสุดหล่อ Oh, I didn't see that last ก็ time. โดนแวมไพร์ที่ชื่อคียาบุกไงฮะทำไมฉันไม่เห็นรู้เรื่องเลย ก็พวกเราพยายามติดต่อตั้งหลายรอบแล้ว แต่นายปิดมือถืออ่ะแต่ก็เข้าใจแหละ ไปแฝงตัวในดงศัตรูไง เข้าใจได้ไม่มีเวลารับสายกระตุกกระจิกหรอกเข้าใจ ว่าแต่ The twins look good. พวกกูมาที่เนี่ย คงจะมีข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับพลังของพวกมันอัปเดตให้ฟังใช่ไหมครับJamie นี่ JJ. นี่เงียบข่าวก่อนนะที่ส่งข้อมูลของในทัศน์มาให้อ่ะผลิตกระสุนแล้วนะกระสุนชะลอความเร็วอ่ะถุยความเร็วพ่อมสิไอ้ปันอย่าไปฟังมันเลยเว้ยไอ้ที่มันบอกชะลอความเร็วอ่ะแม่งหยุดได้ไม่ถึง10 วิอ่ะถ้ามันพายเป็นคนแก่นะแม่งเดินแม่งยังเร็วกว่าแม่งเดินอ่ะเดินไงวะเจนอยู่ไหนก็อยู่ที่ห้องทำงานอ่ะเจกับเอลีรออยู่โอ้ยแรงเขาเยอะจังวะชนไหนทับหักไปเถอะไปเจนอยู่ไหนยังไงนะเจนอยู่ไหนIt's them being like, oh, my shoulder. I'm weak. ปันแกพูดมาเถอะที่แกนัดรวมตัวพวกเราในวันเนี้ยเพราะแกมีเรื่องสำคัญจะพูดกับพวกเราใช่ไหมฉันจะถอนตัวจากภารกิจฮะหมายความว่ายังไงปัน The twins are like, ได้ huh? แล้วเหรอเปล่าฉันไม่อยากทำแล้วไม่อยากโกหกและไม่อยากจะฆ่าใครอีก It's like he knew ไม่ได้ already. สิปันก็เราตกลงกันแล้วไงแกเข้าใกล้เป้าหมายได้ขนาดนั้นมันมีแค่แกคนเดียวที่ทำภารกิจนี้สำเร็จได้แกจะมาถอนตัวแบบนี้ไม่ได้นะ He 100% can. เอลีที่มึงลังเลคอยถ่วงเวลามาตลอดก็เพราะแบบนี้เองสินะมึงจำไม่ได้แล้วใช่ไหมว่าพวกแม่งเคยทำอะไรไว้อะเรื่องมันก็ผ่านเป็น10 ปีแล้วแล้วมึงจะไปใช้เหตุผลเนี้ยบังคับทุกคนทำตามใจมึงไม่ได้หรอกนะ He got a point. เจ็ดให้กูเตือนความจำหน่อยปันแค่คืนนั้นคืนเดียวฆ่าคนที่เรารักฆ่าพี่น้องเราเกือบฆ่ากูฆ่าเอลีแล้วก็ฆ่ามึงด้วยทีนี้มึงคิดว่ากลัวแต่ใจฮะ หยุดเจ็ดพอได้แล้วพอทั้งคู่นั่นแหละ I love how she said it enough for both of you. ถ้ามึงยังลังเลอยู่ But like he didn't do anything. He let himself get punched. มึงก็ไม่เหมาะกับการทำภารกิจนี้เดี๋ยวมึงจะตายซะเปล่า
เดี๋ยวที่เหลือพวกกูจัดการเองส่วนมึงก็ออกไปจากที่นี่ไปอยู่กับน้องมึงเราไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก I mean, he wasn't trying to come back there anyways. You came to him. So, Barcode! Oh my god, you've aged great. นายท่านลุกขึ้นไปกับผมจะพานายท่านไปไหนหรอเคียก็จะพานายท่านไปดูให้เห็นกับตาไงว่าปันเป็นพวกเดียวกับพวกที่คิดจะฆ่าท่านจริงๆหยุดก่อนปันแกอย่าโกรธเจดเลยนะเจดมันไม่ได้ต้องการจะดึงแกกลับมามันรู้ว่าแกวางมือแล้วเพราะปกป้องจะกลับมาอยู่กับแกทีแรกพวกเราลองใช้พอกับแคสเปอร์แล้วแต่ว่าภารกิจนี้มันไม่สำเร็จเป็นฉันเองอะที่ให้เจดไปดึงตัวแกกลับมาแกจะบอกว่าเรื่องนี้มันงี่เง่าก็ได้นะแต่เรื่องที่เกิดในคืนนั้นอะมันยังอยู่ในใจของฉันอยู่เลยฉันยังฝันร้ายทุกคืนฉันฝันว่าฉันกับแกซ่อนอยู่ใต้เตียงเพื่อหลบพวกมันแกรู้ไหมปันภาพที่เกิดในคืนนั้นมันเหมือนเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวาน I understand her fear, but I also ยังอยู่ไม่รู้ว่าเรื่องนี้ต้องเกิดขึ้นกับใครบ้างฉันไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแล้วอะฉันไม่อยากให้ใครต้องสูญเสียแล้วฉันไม่อยากสูญเสียใครอีกแล้ว I don't understand, like, you still can't force him. You know what I mean? Like, you might feel this way, but you can't force the person to do your bidding for you. You know what I mean? Because then you're no ฉันรู้ว่าแกไม่ได้อยากฆ่าใคร better. ไม่จำเป็นต้องฆ่าแวมไพร์ทุกตัวก็ได้แต่ฉันขอแค่คนเดียวถ้าแกจัดการทายาทคนสุดท้ายของโชโนเอลได้ทุกอย่างจะจบปัน I don't understand that theory still, though. แกจะได้อยู่กับปกป้องแบบไม่ต้องปิดบังสถานะอะไรอีก The reason I don't understand this is because, like, do all, like, I know that they're the last vampire, but does that mean they all disintegrate and die if he dies? You know what I mean? I'm confused. ถ้าที่ผมไปหาหลักฐานมาไม่ใช่เหรอก็นี่ไงผมก็จะพานายท่านไปดูให้เห็นกับตานี่ไงว่ามนุษย์คนนั้นโกหกท่านฉันจะรอปันอยู่ที่นี่ฉันเชื่อใจปัน I'm telling you. พันมันลุ่มหลงมนุษย์จนหูหนวกตาบอดไปหมดแล้ว Boone's face. ปล่อย จะไปไหน ไม่รู้ ถ้าพวกนั้นจะฆ่านายท่านอ่ะฉันต้องชิงลงมือฆ่าพวกมันก่อนฉันไม่รอเวลาแบบนายหรอก แต่ในท่านไม่อนุญาตให้พวกเราฆ่ามนุษย์ หัดใช้สมองคิดเองซะบ้างเมทัศน์ไม่ต้องทำตัวเป็นพ่อบ้านทำตามที่นายท่านสั่งตลอดเวลาก็ได้ พูดจาอะไรก็หันระวังปากซะบ้างนะ อย่าให้ฉันทนไม่ไหวจนถึงขั้นต้องหักคอนายเลยนะ Mark. Ugh. Him in this role kills me. รู้แล้ว I love how strong he is. Very assertive. He's quiet, but he's like, don't fuck with me. You know, it's very much giving leader vibes. แล้วดินจะเอายังไงต่อ ขอแค่คนเดียวถ้าแกจัดการทายาทคนสุดท้ายของโชโนเอลได้ทุกอย่างจะจบแกจะได้ใช้ชีวิตปกติแกจะได้อยู่กับปกป้องแบบไม่ต้องปิดบังสถานะอะไรอีก ป้องพี่ปันหายไปไหนมาพี่ส่งข้อความไปบอกป้องแล้วไงว่าพี่ไปทำงานที่ต่างจังหวัดมาแล้วนี่พี่ต้องไปทำงานต่อป้องมีอะไรหรือเปล่าอ่ะได้กลับบ้านบ้างไหมพี่ไม่ต้องโทรหาพวกเขาหรอก
วันนี้ป้องแค่จะมาคุยกับพี่ปันดีๆอ่ะตลอดเวลาที่ผ่านมาที่ป้องทำตัวเกเรอ่ะป้องแค่อยากให้ครอบครัวใหม่ทิ้งป้องอ่ะป้องไม่เคยเห็นเขาเป็นครอบครัวเดียวกับป้องได้เลยอ่ะเพราะครอบครัวเดียวที่ป้องมีก็คือพี่ปันแต่ป้องก็อาจจะลืมนึกไปอ่ะว่าพี่ปันก็อาจจะอึดอัดเหมือนกันถ้าป้องกลับมาอยู่ด้วยทุกครั้งที่ So ป้องพยายาม cute จะเข้าหาพี่อ่ะพี่เลยพยายามเลี่ยงป้องตลอดอะมันไม่ใช่แบบนั้นป้อง พี่ไม่ได้รู้สึกอึดอัดแต่พี่มีความจำเป็นบางอย่างพี่ไม่ได้หมายความว่าพี่ไม่อยากอยู่กับป้องจริงๆนะป้องสัญญาว่าป้องจะตั้งใจฟังเหตุผลของพี่ไม่ได้ป้อง เหตุผลข้อเดียวของพี่ คือพี่ไม่ต้องการให้ป้องมายุ่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ ไว้พี่จัดการทุกอย่างได้เมื่อไหร่เราค่อยกลับมาคุยกันนะป้องป้องคือถ้าป้องเปิดใจคุยกับพี่ปั่นนะพี่ก็จะเปิดใจคุยกับป้องสิแต่ป้องคงเข้าใจผิดไป I feel like, and I'll say this again because I remember what I said here. I was saying, like, I wish he would give him more context. Like, he doesn't have to give him details, but he can be like, I'm wrapped up in something that it's too dangerous for you, and I don't want you to be wrapped up into it. Please don't ask, you know what I mean, kind of thing. I mean, I know he gave him a little bit of details, but he didn't give him enough to, like, and so he just kind of seemed like he was brushing him off to Pong. But also, Pong's a teen, so he's gonna be like, driven by his feelings. This song. Y'all let me know who sings this, if you know. It's him knowing that he's not okay, you know what I mean? Ooh. The song choice. I feel like he ate it fine. Fucking Boone is so fine. Sorry. นึกถึงตอนนั้นทำไมนายถึงกล้าให้ฉันเข้าบ้านนายล่ะนายไม่กลัวฉันสักนิดเลยเหรอ That. ก็ไม่น่ากลัวเลยสักนิดนะถ้าคุณคิดจะทำอะไรผมอะผมว่าคงสู้คุณกลับได้แน่แล้วตอนนี้ล่ะยังกลัวฉันอยู่ไหมตอนนั้นฉันยังไม่มีพลังแต่ตอนนี้ฉันได้พลังทั้งหมดกลับมานะไม่อะก็ถ้าคุณจะทำอะไรผมจริงๆนะคุณก็คงไม่ทำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้ผมกินหรอก The smile. ไม่แน่นะ Cute. ฉันอาจจะใส่ยาเป็นไว้ในชามนายก็ได้ Why would you even joke that way? เหรอครับฉันไม่ได้ใส่นะ Said I didn't add any. I would have punched him in his throat. ผ
ผมล้อเล่นคุณราวิน Play too much. ดีจัง ที่เห็นนายมีความสุขตอนอยู่กับฉันอะ Oh, the smiles at each other, y'all. I can't. I'm sorry. I love these pajamas. I want them. คืนนี้ผมขอนอนกับคุณได้ไหม ผมไม่อยากนอนคนเดียวอะ เข้ามาก่อนสิ ดอกไม้ยังไม่เหี่ยวเหรอครับ ฉันใช้พลังรักษาไว้อย่างดี รอนายกลับมา งั้นพรุ่งนี้ผมขอขึ้นไปลงสวนตอนเช้านะเดี๋ยวผมจัดช่อใหม่ให้ ได้สิ นายอยากขึ้นไปเมื่อไหร่ก็ได้ ตามที่นายต้องการ ฉันอนุญาต ขอบคุณครับ นอนเถอะ I was like, is he not gonna get in the bed with him? แต่ Why is he sleeping? คุณไม่นอนเหรอครับ ผมอยากให้คุณมานอนตรงนี้มากกว่า It's really him being like, I want to sleep in bed with you. I think it was squealing. I didn't even see their cute little like looks at each other. Yo, he looks so nervous. I was just like, he's like stiff. His neck is so straight. ผมหนาวอะ This was giving me between us vibes. ฝันดีนะปัน The hugging, obviously. In bed. They're so fucking cute. For an organized man, I just realized how messy his table looked. Or like a put together person. Michael Orphanage. That is Paul. So Kay is seeing the younger version of himself, no? เจดอ่ะ Like everyone. ปล่อยเจดอย่างนี้นะ Oh, I didn't even notice the flash in this one. Okay, so this is my theory, and I'm gonna go back just to confirm again. Like I did, I went back a lot of times. Oh, now it's confusing me. Right. Okay,
So right here, when I saw the two moles on the eye, on the ear, but now I'm looking at like the build. I still feel like it is. That's definitely Paul. But the cheeks. I could be wrong, but I was going through it. Okay, so my theory, and I said this in my initial reaction, it's probably gonna be someone over here me just talking and being like and going back and forth. Y'all are gonna see that, but I was basically saying like, if this is Duncan, who I'm talking about Dunk, but I call him Duncan. If this is Duncan, I'm gonna lose my fucking shit. I have to go back and confirm on the little moles on the ears, but I was saying like his cheekbones, and I was sitting there trying to figure out if there was anybody else like cheekbones like his, and I was like, the only other theory I had was Pond or Puin, but I don't think so because of like timing, like schedule wise. And so I was like, is this Duncan? Because look, if we get a Duncan cameo as a vampire, I'm not gonna be able to fucking survive. Also, the only other, now that I'm looking at it, it could be, I don't think it's Poppy. I don't think it's June. I think it's Duncan. And I was trying to think of anybody else. So if they wanted to use like younger GMM, I mean, seeing it's not giving Gemini either. It's giving Duncan to me. Y'all let me know in the theories if you think I'm right. But it's the way I was going back and forth in my initial reaction. Like, what? Like, I was like, that's gotta be. Like, I was just going through it. But yeah, it does look like him. Sorry, I know this is annoying, but I'm gonna do it just like I did the first time. The build, it just looks like right there. And right here, the throwing. And I also didn't realize that Pun had changed into Prem there. Like when I was too busy distracted trying to figure out if it was Dunk or not. And I have not checked social media, so it might be. We shall see. Y'all let me know if you think of my theories right. I was like, baby's clearly having nightmares. Who could go to sleep with all that many lights? It's really him using this knife for me to gut roses. ขึ้นมาทำอะไรวันนี้อะปัน นอนไม่หลับเหรอ Initially, I was saying, why is he ผมนอนไม่หลับ he got dressed to go outside? But now I'm thinking like, ผมเลยขึ้นมาดอกกุหลาบอะว่าจะไปเปลี่ยนใส่แจกันให้คุณตอนเช้า ugh, pull me in. So stop. อย่าหลบตาฉันปัน ฉันกำลังอ่านความคิดของนายอยู่ ปล่อยให้ฉันสัมผัส ได้รับรู้ความทุกข์ของนาย ให้ฉันช่วยแบกมันไว้นะปัน Oh man, it's like let me help you with your burden. Like, a man. He loves him. Their little nom nom kisses are so cute to me. I'm still intrigued by that. Did he dream that?
Was that like what? I think at this point I was saying like, is he, if he didn't dream it, because I don't think they did, was he having premonitions? And that's maybe why he's nosebleeding. Like a cause and effect kind of thing. This shit had me dying. It's really out here playing Candy Crush. The fucking sound. It was so silent right there too. He's so cute. เกิดอะไรขึ้นกับผมล่ะครับ ก็ไม่มีอะไรนะเนี่ยแค่หลับไปในอ้อมกอดฉัน แล้วก็นอนเด่นนิดหน่อย He has the cutest little lips. เอาใจกันมาทำไมอ่ะ They're like, อ๋อ ก็เมื่อวานนี้ผมบอกคุณอะว่าผมจะจัดใจกันใหม่ให้กับคุณ เมื่อคืนผมนอนไม่ค่อยหลับอะผมก็เลยขึ้นไปที่สวนดาดฟ้า ไปตัดดอกกุหลาบ แล้วมาจัดใจกันใหม่ให้คุณอะ นายขึ้นไปที่ดาดฟ้าด้วยเหรอ คุณก็อยู่ที่นั่นเหมือนนั้นด้วย ไม่ใช่เหรอครับคุณรามิน ฉันน่ะเหรอ see, I'm still confused. ขอ Like, สักครู่นะ if he didn't do it, is he having premonitions? If he's not having premonitions, is he entering his like dream world? You know what I mean? ปันเป็นอะไรหรือเปล่า ให้ผมขึ้นไปสวนดอกไม้บนดาดฟ้าได้ไหมครับ ผมจะไปตัดดอกไม้มาจัดใจกันใหม่ให้คุณนะ ไม่อยากให้ลำบากอ่ะ ไม่ลำบากเลยครับคุณรามิน ให้ผมขึ้นไปเถอะนะครับ Oof. นายท่านครับ คือผมมีเรื่องสำคัญจะขอคุยกับนายท่าน เป็นการส่วนตัวครับ Damn, นี่เป็น Prim. ภาพที่คีอาร์ได้มาจากผับที่เป็นที่รวมพลของกลุ่มฮันเตอร์ เจ้าของผับคือคุณเจด เจ้าของแกลเลอรี่ที่ติดต่อให้ผมมาจัดแสดงภาพวาดที่ผนึกในท่าน อันที่จริง ผมเองก็สงสัยในความสัมพันธ์ของสามคนนี้ เลยไปค้นเอกสารเพิ่มเติมมาครับ ทั้งสามคนเป็นผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์สังหารหมู่ ที่ผมคิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับแวมไพร์ครับ น
It's the link to the vampires for me. I need to know. นายท่านไม่คิดจะทำอะไรหน่อยเหรอครับ แล้วฉันจะต้องทำอะไรอีกล่ะเมทัศน์ในเมื่อฉันทำทุกอย่างที่ฉันทำได้ไปหมดแล้ว In this moment, is he talking about everything with Bun? Or is he talking about everything in the past? That he's tried everything? พอดีผมขึ้นมาเอาดอกไม้ไปจัดแจกันให้คุณรามินนะครับ ถ้าเรียบร้อยแล้ว คุณปันลงไปพบนายท่านด้วยนะครับ นายท่านรอคุณปันอยู่ข้างล่าง ครับ ขอบคุณนะครับคุณปัน ที่ช่วยปลดผนึกคำสาปนายท่าน แล้วยังช่วยให้พลังทั้ง4ของนายท่านกลับคืนมา It's the 4 for me. 4เหรอครับ ใช่ครับ พลังดั้งเดิมตามสายเลือดของนายท่าน มีด้วยกันทั้งหมด4อย่าง Was it delayed here or did they purposely not put it? พลังแปลงกายและพลังแห่งการรักษา อีกอย่างหนึ่งคือพลังอะไรอะครับ พลังที่ทำให้นายท่านเป็นผู้นำที่แข็งแกร่งที่สุดของเผ่าพันธุ์แวมไพร์ พลังอย่างรู้จิตใจครับ นี่คือสิ่งที่นายตามหามาตลอดใช่ไหมปัน บอกผมมาว่าคุณทำได้ยังไง He has to be getting a nosebleed. Like, is this man dying? Like, what is happening? Why is my baby getting nosebleeds? ถ้างั้นคุณก็รู้ว่าผมเป็นใคร เข้าหาคุณเพราะอะไร ฉันอยากได้ยินจากปากนายเองมากกว่า ผมเป็นพวกเดียวฮันเตอร์ เป็นนักล่าตระกูลแวมไพร์ชนเดียวของพวกคุณ และเป้าหมายเดียวของผมที่เข้ามาที่เนี่ยก็เพื่อฆ่าคุณ Oh, I love this scene. It's such a good scene. ถ้าอย่างนั้นทำสิ่งที่นายต้องทำซะปันฆ่าฉันซะฉันจะไม่หนีไปไหน ไม่ตอบโต้ จะยืนอยู่ตรงนี้ คุณจะยอมตายเพื่อผม คุณทำไปทำไม ตลอดเวลาที่ฉันได้อยู่กับนาย ฉันมีความสุขมากพออยู่แล้ว ถ้าฉันต้องตาย ฉันก็ไม่เสียดาย They've been together for a week, y'all. A week. ถ้าต้องตายด้วยมือของนาย ฉันยอม ผมเข้ามาที่นี่เพื่อฆ่าคุณ แต่คุณก็ยังไว้ใจผม ยอมให้ผมอยู่ข้างๆคุณนี่มันโง่จริงๆที่ยอมเชื่อคนแบบผม Oh. อย่าลังเลสิปัน Oh my god, Boone. ฆ่าฉันซะ I was like gonna cry when I first saw this. I was like, ooh. พอได้แล้ว ผมทำไม่ได้จริงๆ
ผมฆ่าคุณไม่ได้จริง Oh, I love these two. คงเจ็บปวดมาตลอดเลยสินะปัน I feel like he means more. I don't think he's meaning just the hands. I'm thinking he's meaning like what he's been going through, you know what I mean? Obviously being confused because like the hatred he has for the vamps for what they did, and then fueling and having murdered and killed these people, and then on top of that, having to lie to his brother, and then finding this vampire guy, finding out that you were, destined in some way, falling in love with that vampire, then not being able to kill him, fighting against your friends. Like, that's a จาก lot. นี้ Maybe that's why he's bleeding. No, it's just bleeding. ให้ฉันดูแลหัวใจของนายนะปัน และเธอจะมีใครสักคนที่ทำให้ใจเต้นอีกคน คนนั้นไม่ใช่ใครแต่ต้อง This scene is reminiscent to the kissing, like him sitting on the bed and above. It reminds me of Between Us. คิดจะฝืนยิ่งคิดถึงเธอไม่มีทางจะขาดกันได้แล้วฉันรักนายนะปัน It's been a week, ผมก็รักคุณ but I love that they love คุณ each รา other. มินเหมือนสองเราถูกลิขิตใช้ชะตาร่วมกันให้เราได้มาเต้นรำไปกับของ The breathing, bruh. คืนนี้เจอใครมากมายแต่ใจ The little nom nom kisses, I like them. ชะตานั้นจะลิขิตให้เรานั้นได้พบกันอีกใต้แสงของดวงจันทร์ I can't handle the breathing noises. It's the touching of the. That was no. I'm going back because that was intense. Like the hunger in his eyes for a second. Ooh. It's the little pop kisses. I love it. Ooh, the hand in the hair. I think at this point I was like, cut? We can cut. Like, I don't need to see more. It's because I'm just not used to seeing more from these two, so I'm just like... It's the soft, like... It's intense because they're both going for it, but it's the softness of the pecs is what I mean. And the smiles. The... Right ฉัน there. จะให้เวลากับนายทบทวนความรู้สึกของตัวเองนะ ถ้าเกิดแกไม่อยากยุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้ว แกต้องตัดใจจากรามินให้ได้ And then here, I see that we saw like the cast that were guests. But I was just like wanting to see if it was Duncan. But I don't think they would post it. It's really, I didn't even catch this when I watched the trailer. It's so then I guess they find out that he's in love with Ramel. And it's really her being like, you must get over him. Girl,
I've been dreaming about this man for how long? Who knows how long? Because they haven't told us his time frame of how long he'd been dreaming about him. And I wonder if they're like aware that he's been dreaming about him, and that's why they wanted him to be the one to get infiltrate. I need to know like I need to know if they already knew beforehand. You know what I mean? Like I have a theory that they knew each other in like past lives or something in the past happened to form this connection. And that's what I want to know. We got a lot of answers in this episode is what I was saying. But a lot of more questions, right? Like, okay, does Ramel believe that Pun is his one and true love because Lilith told him that? And then that's the choice. He chose him because he chose to believe that. Or is it like something along the lines of like he chose it because in the past they were something, and was he the one that made the painting? You know what I mean? Like his past life, obviously. So I want to see if that's gonna fruition. I have questions regarding like, okay, well now he's fully in love with this man. Now they're like busting down. Like now they're together, right? They're saying I love you. One, I want to know what Carr is going to think of all this, because obviously he still like hates humans, doesn't like Bun, is still maybe not in love with Rama anymore, but he still has some towards, you know, some want to need to protect him, and he wants to go after the hunters, and vice versa. I really feel like his character and Kay's character, was it Jet's character, are very similar in that sense, but in different, obviously on different sides, right? Does that mean that obviously they're gonna still, Jet and the hunters are still gonna go to try to finish and kill Remo? Does that mean that he's going to essentially be on the other side and protect him because, you know, that's his man? Or is he gonna like not cause protection and not try to meddle because of his brother? Like there's so many questions and so many ways they can go through it on this, and so I was just like talking about how I was curious and how they were gonna do it. If we're gonna get more answers or questions answered in the end in the next episode, in episode 5, or if we're just gonna continue to get more questions and then answered later on. Is our vampiric Lilith, you know, like Queen Bee, is she back? Because she did say that she would stay with Rommel trapped in there until he found his true love came. And you know, he was trapped in there for I think 100 years, so he definitely like, I'm curious if she's gonna come back, if she's gonna do that. Does that have anything to do with, like, at the beginning we see those 5 Volturi members? I don't think they're the hunters. It's giving vampiric, and so I'm wondering if there's gonna be other things going on besides that. You know, obviously Ramel's not the type to harm humans, so I'm assuming that we've seen in this episode that there was a vampire that, it looked like one, that attacked like a whole orphanage and went after children. So I'm wondering if like we're gonna get to see vampires be vampires, right? And this like those kind, you know. Is that Duncan? You know, that's my theory. It could be someone else. It could be, if it's not Duncan, I can totally see them being someone else. I think I even mentioned like, oh, I would die if it was Junior, you know, because then it'd be like the whole family except for Jungmo. But I mean, I don't think it's Junior. It didn't look like Junior. It didn't have this like back, you know what I mean? Like didn't look like his physical features. It did look like Duncan, but it didn't, maybe the arms and stuff didn't look like Duncan, but the cheekbones, bitch. So I'm gonna go back. I'll probably research, because I think I said Pond or Puin, but I don't think they've had time filming wise. But it's definitely they're not telling us, and I'm definitely they're definitely gonna go back to that, because I have a theory also as well, watching this second episode back, or watching episode 4 again for the second time. When Rama had said to him like, I've done everything I can. I don't know if he necessarily means that he's done everything for Pun and like believes Pun, because you know he can read his mind and essentially knew, or if he means like in the past when that incident had happened, he did something. You know what I mean? I'm very curious to see where they're gonna go from this. I'm very much loving the show. You guys need to let me know what your theories are for Revamp, if you think I'm on the right tail, if you think I'm just like, girl, she is saying so much, I don't know, or if I maybe
had you kind of going back as well and looking back and seeing, you know, little things that you might have missed. I know a lot of you guys come into the comments and answer my questions, and I do usually watch the series again on my own time. Obviously, maybe not this time, I won't do it because I've watched it twice now, but usually I watch it again and kind of go back and see if I missed anything or if I see stuff. I just really like to be like really detail oriented when it comes to certain things. I like to discuss and just kind of have my own little theories about it. But overall, I really loved episode 4. I really loved their connection. The scene between Boone and Prem as Ramon Pun in the bedroom where he is fully willing to die for this guy. I like love it. And him not being able to. You can clearly say, I feel like he also, because he's able to read his mind, knows his anguish, knows how he really feels, even if Pun doesn't want to fully express it. But now, given that he knows he can remember, I wonder if we're going to see more of a change, like more expression on his part towards their relationship, because he clearly loves him. And it's the fact that he was willing to, like, he's already said it once in the episode where he was like, oh, let me see your pain. Let me, like, also bear the burden with you. It was him wanting, like, essentially was fine with dying because he just wanted him to be free and wanted him to be able to do what he wants to do. Like, that kind of love is insane. You know what I mean? Like, after 1 week of knowing each other is insane. But to be fair, and I said this in my first initial reaction, if I was in either of their position, I would fall 100%. Because have you looked at them? Have you looked at them? Would have been, if I was in Ramon's position, I would have fallen in love with Prem. If I was in Prem's position, or Pun, and if I was in Pun's position, I would have fallen in love with Ramel too, because fine. But also, I think I'd have been a little bit more hesitant to let this man in my home. Obviously, clearly, we know he's a hunter, so that's why he did it, and he had multitude of chances. But I think he at that point, he was also very much intrigued on, like, why am I dreaming of this man? You know what I mean? I still have a theory that like something in the past had happened. It's definitely they're connected in some way. For him to have had these dreams. Now, are these dreams, or is he having premonitions? Because we haven't seen that bed scene, but I have a feeling we are going to see that bed scene, and it's not a dream. That is actually going to happen. So I'm very curious to when it's going to happen. I think in the trailer we saw them go, like, away somewhere. There was, like, a field. So maybe it'll happen when they're out and away from everyone and it's just cute, lovey couple moments. Who knows? I don't know. But yeah, that's going to be for my reaction to episode 4. You guys let me know what your theories are. I do apologize for the first one. I am going to try to put it up here somewhere on the screen so you guys can see at least my visual reactions to things and how I was dying. Obviously, I'm just not used to, especially at the end, because I'm just not used to seeing that from Boone Prem. As many shows I've watched, we've seen a little bit of things, right? So I was just like very much like, when is he gonna cut it? When is he gonna cut it? I was saying that I hope we do get more OSTs for them, because that scene where he comes back from visiting, you know, like going back home and dealing with the hunters and his brother, and he was just not okay, and the hug, that the stay song, like, what, stay with me, was such a good choice. And I'm hoping we get other songs as well from the cast, because we obviously have listened to the main OST quite a bit, and that's usually a Pinu style. Pinu pretty much does that with all his series, like, where you've listened to it repeatedly, so you pretty much know it word for, like, at least a good chorus portion word for word at the end of the series. And so I'm hoping we get some more. I was really excited. I thought that was a new one, but of course it ended up not being. But yeah, you guys let me know what your theories are on episode 4. I will try to make sure that everything is connected correctly next time. But yeah, I will see you guys next week in episode 5 for my reaction to Revamp. I'm very curious to see what they're going to do. I'm highly, very much enjoying this series, and I'm just loving it. I think it's just been doing amazing and good work. And I'm just happy to see Boone Prem again. But I will catch you guys in the next one. I hope you guys are having a good morning, a good day, and a good night, depending on when you're watching. Bye.